la uNkulunkulu atshela Joseph ukuthi Joseph vuka uthathe umfana naMaria mbali ngoba Herod ufuna ukumbulala lo mfana. Hallelujah. Amen. Ngoba Herod wathi kuqala unalothelwe. Hallelujah. Nothi nje asivukeni bazalwane nesibaleke ngoba Herod lamalanga abaningi labafuna ukubulala lo mfana lo lakithi lo Kristu Jesu. Hallelujah bazalwane. Indlela yokulala umfana Herod uyalungiselela ukuthi noma kanjani kumele lo mfana ngimthole. Kodwa ndozi nje kumChristian vuka lamalanga lethi khathi idimbi isukuthi ekugcina la khona sithi awusathane siphume ngemandla siyajaza sifuna ukubulala lo mfana lo mdele wena lo mfana lo la kuwe. Vuka ubaleke ungene emthandazweni ungene prayer ungene fasting funze live umkhonto kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngiyene namakedokasi nceke kaNkulunkulu egameni la Jesu Kristu. Ngiyene nabazalwane ngimela ngeligcobo lwakhe nceke kaNkulunkulu makedokasi likamgcobile lo njengaMoses kaNkulunkulu amkhetha athi hamba uye eGibhithe uyongikhiphela abantu bami ngofile ekukhala kwesizwe sami kule yandzawo. Ngibone wena Moses ukuthi hamba uyobakhulula. Akunenzaba ukuthi kunabo Herod kuna Faro kodwa nguthumela khona ngithi hamba ngoba uNkulunkulu abethe sokuthi utawuhamba naye enekude longamelana naNkulunkulu. Sanibona bazalwane egameni la Jesu. Hallelujah. Bese senza mama ngiyelele tinceku taNkulunkulu tofike tikhona. Ngiyelele bobabe ngiyelele bomama bantu labasha sanibona egameni lika Jesu. Ngiyelele Sunday school sanibona egameni lika Jesu. Nihlabele kahle amen asesibashale ntahle egameni lenkosi. Ngiyisabele kaNkulunkulu. Ibandla lakusasa leli bazalwane lokufanele likhuliswe limunyiswe ngelifa kaNkulunkulu. Hallelujah. Sanibonani praise team egameni la Jesu. Hallelujah. Ayeni bahle bazalwane. Siyabonga. Ayeni bahle bazalwane egameni lenkosi. Sanibonani bashayi betimbiloko. Siyabonga kakhulu. Bazalwane sonke sisemsebenzini. Hallelujah. Amen. Sibendela inkosi nalo uNkulunkulu akampeke khona. Sibendela inkosi lesingelela ngekhathi nje sonke sitosebenza. Yemukela lo uNkulunkulu akubusise ngawo. Uthi usebenza ngako wena. Amen bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu. Sibonga inceku kaNkulunkulu makedokasi nebazalwane nebafundisi behambe nabo emsakatweni. Hallelujah bazalwane sibonga uNkulunkulu tanhle egameni lika Jesu. Oh sibonga uNkulunkulu. Asale uNkulunkulu tanhle egameni lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu. Alhamdulillah nasebele. Transformation asale tanhle egameni lika Jesu. Asilanga imakedokasi sasivele silayiswe yankosi yami. Sathi ngeke sikhone kulala. Ngathumeka nje kuseni ngoba kade sebavalelisa. Asekhuluma make sinelali. Hallelujah sashubayela. Asengisenzo. Kade sebavalelisa bazalwane. Usebayavalelisa. Kanti zitana ngengilala. Kepha zange ngilale bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sanifa bangcwele. Sakuvuma eDokasi ukuthi asivume ukuthi Kristu akheke. Hallelujah. Asivume lokuthi Kristu akheke
Hallelujah. Akanowakhela Kristu ngokuthi bakuphe matongo mangani. Akanowakhela Kristu ngokuthi kumbe sifike sachewulana sahagana. Amen bazalwane. Kristu utawakhela ngendlela longayiconzi wena. Utawakhela ngetimphi. Vuma ukuthi Kristu akheke. Ngikhuluma nabazalwane besitana bona ndlela ngithi sithi khasegcina utawukhaza la ndleleni bemele emzaka. Bathi uyapi? Akujula impela. Wena nje thana inkosi nendithanda wena abakushaya gijima. Uthi inkosi ngiyakuthanza uNkulunkulu. Bashaya wena yeJesu. Amen bazalwane. Manje uJesu ihloko awumina vele. Bangela Kristu umethimba. Asilo njengoba ngiphethe lo mbhobho njengoba ngimela ngempilo inkulumo. Lesikhathi efika letimo. Lapho kulesikhathi wakheka lo Kristu. Akakheki kalula. Batakusho. Nangala ishanje indvoza lapha ngiyabekisa ngilesho noma 2 days. Ihlala ngempilo bangasho bathi bakhona abantu bazalane bahlalela nje. Ukhuluma lebayathifo bayakhe bazoya ematalisibekiliyo. Bathi lakho simbonile vele sowuganile ugane sibandanyana. Kanti ngeke inkosi akubene ehlahle ukuthi mina kuyamalanga ngiyahamba nawe uyahamba ngithola la ndleleni. Sanibonani bazalwane igabeni laJesu. Akakhona Kristu kahelele bazalwane. Sikhathi sekhona uNkulunkulu uyabuya Jesu emhlabeni. Ngomba tebuya kwaJesu. Nalabo abasebenza ngobazalwane isikhathi sabo bayasebenza vele. Kumele babikise ireport ukuthi sisebenzile. Bani simhlubulile. Kumbe sakhuluma eTimothy. Noma ngedlala bazalwane. Hallelujah. Imadimoni bazalwane ehlile ngebuningi bawo ayasebenza emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Akana wehle amadimoni wabona anethi impozo. Njengalawa makemzelo lamkhomba ona uNkulunkulu uthi la imphi yethu abafaka impozo la. Umuntu sebenzisa yena Satha. Awunenza bakuthi umfumbo lathandaza. Wambona funza live. Usebenzisa yena uma Kristu angakabumbeki la ngekhathi kuye. Hallelujah. Kube bazalwane bonke abantu Kristu ubumbekile sonke ngakude umsitho. Ngakude inhlebo, ngakude ukukhulumana. Ngasikhonda uNkulunkulu sonke nje siyajabulelana kumnanzi. Ukhona nje longathathile ngiphethe lo mbhobho nje angihona ngitholi lutho usebenzela uNkulunkulu. Silivula uNkulunkulu kude lokungavimba licebo laNkulunkulu noma lokungamisa umsebenzi waNkulunkulu. Hallelujah. Sibonga bazalwane mthandazo kuseni make Dorcas. Siyabonga uNkulunkulu waNkulunkulu. Lotimisela bona lothi khadla ngobazalwane. Noma sagila sikhala nje kodwa nje yathi khadla sinkosi angifuni. Ngithanda wena ubaleka kakhulu agijime. Athi inkosi noma sekushayiwe kunemivimba kudakuwe. Amen bazalwane. Lemivimba iqale kubani iqale kuJesu lesikhathi nakashaywa. Washaya Jesu imivimba. 39 wemvimba bavabula. Wathi ngeke ngisilahle esiphambano, ngihamba nabo. Kufuneka amathawu atawuma. Athi thine singumjeka waKristu. Singazaphatha umjeka kube nguwe lo mjeka. Lo bebhetelisa bukhona baNkulunkulu bona ngathi namuya ke lo khona Kristu. Njengaphetho nakaphika Jesu iselfo batane wena uba uhamba naye futhi ngishokhuluma ngisho uhamba ngisho bhekele ufanana naye. Sanibona impilo kwegameni kaJesu. Ngifuze ebusuku umsana incebo kaNkulunkulu isakhuluma ethi make sisethule umlekede ngathi isela ngiyalethi ngathi uthanda ngiyeke yaphize ngathi Nkosi angimazi makufuna kuthini
Haleluya. uNkulunkulu bazalwane sethembile. Nengcebo yaNkulunkulu ithembe thini? Ithembe uNkulunkulu kodwa nathi sethembile sesijike emhlabeni lo msebenzi. uNkulunkulu bazalwane. Lo msebenzi lekanike wena make mkhulu kakhulu. Haleluya. Lesitha lesingoHerodi sifuna ukubulala. Siyathi sinakuthitheka wena nayo uyathitheka. Wena ke ungavumi uthi ulale ngemhlubula babadala. Isalifunza sephilile bazalwane sikaMalambe. Sidimisele mina kumkhonda uNkulunkulu ngeke bakhulumele. Ngiyamthanda kakhulu Jesu. Angamboni ofana naNkulunkulu. Ngiyenza inkosi kuwe wedwa. Noma ngathwala umthwalo lo kanganani, mina ngithanda wena uNkulunkulu. Yenza noma ngididimisa nami mina ngithi Jesu ngombeka la ngembeka khona. Haleluya bazalwane. Dimisele bazalwane kumkhonda uNkulunkulu. Ungapheli endleleni kunengi lokungaphelisa uNkulunkulu endleleni. Ngiyenza inkosi ngicela ukwembathisa amandla kamasha eqhubeke kukhona. Emalangeni ekugcina la ukhulume khona ukuthi itazi la ibuya inkosi. Ikhansela abangcwele basekhona yini na? Utawenza kuhlubuka kabana kuhlubuka lokukhulu. Bantu bamhlubuka uNkulunkulu bambonile. Bakhulumile ngaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngivumile kakhulumile lana kuPetro ya. Njengoba ngivulela lana kuPetro. Ngisafuza Petro 1:2. Na 12 lo kangivulela nje bazalwane masinyane. Bese lo munye inkosi yami ungifuzela la. Johane 1:5. Johane lo wangale. Hayi lo mnene. Johane 1:5. Ngoba mfuzela Petro nje kusemi ngiyacela abazalwane. Ngathi sibakhona inkosi. Petro encane. Sahluko 2 verse 11 na 12. Philani njengalokufanele tingceku taNkulunkulu. Bathandzekako, ngiyanincenga njengoba nitihambi nalabedlulako kulomhlaba kutsi nitikhweshele tinkhanuko tenyama letilwa nemphefumulo. Philani impilo yekulunga emkhatsini wemahedeni. Khona kutawuthi noma banihleba ngekutsi nente lokubi kodwa bathi bangabona imisebenti yenu lemihle badumise uNkulunkulu ngelilanga lekubuya kwakhe. Amen bazalwane. Inkosi satifundzela nje ebusuku. Mhlawumbe naNkulunkulu ngoba uyafunza uyathandaza ebusuku. Uvuke ufunze ilizwi laNkulunkulu. Amen bazalwane. Sesiyahamba ngelokuphila. Shosi siyasebenza zinendawo ezingashimayeli. Johane 1:5. Wangale. Mfana. Yes. Johane 1:5. Lokukhanya kukhanya ebumnyameni. Bumnyama abukakwemukeli. Lo wangale. Ngubani uNkulunkulu onganqoba live ngaphandle kwalowo lokholwa ukuthi Jesu uyindodana yaNkulunkulu. La uthi khona Jesu ukhanya. Esingazalwane baleka. Lona mlayeto lesawuthatha emlonyeni wakhe simemethela wona kini ukuthi uNkulunkulu ukhanya umnyama kude kuye. Simbazalwane into lokujulisa nje vele nje angathi kathike inkosi yami esini Johane 3. Agora se quiser ficar assim entendido eu vou telefone. Eu vou lá na tinha encosta. Lá os